Aqbardaq olmaq ister edim, çünki baarde o birinci çeçek aça. Я бы хотела быть розой, потому что моя анашка любит розы. Я была бы фиолетовой. Men bi istedim bi olmağa ukrop. Men sevem onı. Men nikem ne hoçu bıt. Arbuz. Çünkü tomalaq. И onı er kes seve. Я бы хотела быть тюльпаном, потому что она красивая и она бывает разных цветов. Я бы хотела быть красным. Я бы хотел быть желтым перцем, ну, потому что перец э, мне нравится, он яркий овощ, красивый, мне так кажется. Men isteyim gül olmağa. Men isteyim lâle olmağa. O güzel. O pek yahşı qoquy. Я бы хотел быть одуванчиком, потому что он пушистый. Из-за того, что и, и одуванчик, одуванчика все любят. Men ister edim olmaya lâle. Onıñ içün men begenem nasıl qoquy ve pek dülber. Men ister edim qırmızı tüsünde olmaya. Men ister edim olmağa alma. Men onı bek sevem. O tatlı, yeşil tüste.